Bikin slime dengan 4 bahan. Bahan yang kalian butuhkan adalah lem biru, bedak, ini apa kek? Ini sabun bire, oke? Ini apa? Tadi ya guys. 1, 2, 3, 4, 5 bahan ya guys. Itu foto. Oke. Alat-alat yang kalian butuhkan adalah sendok dan wadah. Oke. Pertama, ayo ya, cepat ya. Ini kita masukkan lemnya. Ini kita masukkan lemnya ya guys. Kita bersih. Aku sih mau sedikit-sedikit dulu ya guys. Jadi dari tadi ibu kamu oh my goodness dia nggak jadi guys. Oh my god itu mau lagi mau jadi aku sih udah